1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 2. Hk'e te leh, shu htaꞈ naˬ tuˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ ve hk'e te ve, hkawehˉ ve leh hk'aiˉ ve, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ. Paw la geh sheˍ ve yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ, co ha hpawˇ daꞈ jaˇ ve cuˇ g'uiˬ htaꞈ sheˆ lai-oˆ. Co ha hpawˇ ve cuˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ hui dawˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui uiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a lehꞈ nyi peuˬ. Jawˇmawˇ oˇ ve geh laˬ-oꞈ. Yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ, teꞈ chehˇ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yuˬ leh co ha hpawˇ ve yehˬ te hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Co ha hpawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a tanˇ tuˬ, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ peuˬ. Nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh tanˇ ve teˇ yanˇ, tanˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e bvuhˬ taˍ ve, Nyi-oˆ, ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve haˉ pui shiˍ htaꞈ Ziˉonˍ awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ lo ngaˬ kawˍ chehˇ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw lehˬ maˇ g'a yaꞈ taw, tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'a yonˍ ve chaw hui awˬ pon yawˇ daꞈ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ yonˍ ve chaw hui awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Yehˬ kawˍ shehˍ hpaˇ hui baˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui teˇ shiˍ hpehꞈ la peuˬ. Chaw yaˇ hkui htiˇ ponˬ paiˍ leh nyi ma luˬ tuˬ ve haˉ pui shiˍ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ, tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, yawˇ hui hkui htiˇ ponˬ paiˍ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ peuˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loˍ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ hui lehˬ awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ nawˬ hui G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la peuˬ. Awˉ lawˉ htaˇ nawˬ hui lehˬ ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui g'a peuˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hkehˉ chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, co ha htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ jawˬ k'ai tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ ceh tiˉ te-o. Yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ hk'aiˉ leh venˇbaˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ hui leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uiˍ shehˍ hpaˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. A shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo htawˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Chaw haiˬ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh, chaw daꞈ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ yawˇ hui htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui daꞈ ve hteˇ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw, maˇ shiˍ puiˉ maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ ca k'oˆ maˇ hpehꞈ leh, taꞈ iˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ponˬ ve lehˬ, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ-oꞈ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ-oꞈ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ leh, yawˇ hui awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Nyi ma daꞈ leh nuˇ nehˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Haiˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo htawˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ leh, shu fawˉ mehˍ laˇ ve teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ sheˍ. Nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, shu dawˇ laˇ tiˇ laˇ ve htaꞈ yeunˇ hkanˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ te ve pa taw, tuˍ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e g'a hkanˍ tuˬ, nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ peuˬ. Hkriꞈ htawˇ nawˬ hui awˬ pon g'a tuˍ g'a hkanˍ leh, nawˬ hui yawˇ ve hkui ha awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai tuˬ, nawˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jaw kuiˬ yawˇ te taˉ peuˬ. Yawˇ lehˬ venˇbaˆ maˇ te jaw. Yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo heˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ tawˆ la jaw. Shu yawˇ htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ htaˇ, yawˇ shu htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ k'awꞈ k'oˆ. Yawˇ g'a tuˍ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, shu htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve laꞈ hk'aw lo yawˇ awˬ to htaꞈ aˍ piˇ ve yoˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ yawˇ g'a hkanˍ suh htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ chehˇ tuˬ, yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui na-e la peuˬ. Nawˬ hui lehˬ, awˉ lawˉ htaˇ yaꞈ k'aw yaꞈ leh mehˉ k'ai ve yawˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ lehˬ, nawˬ hui ve co ha htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ yawˬ hawˉ paˍ geh nawˬ hui k'awꞈ la peuˬ.